tawh hong len masa ing. Na vekpi tungah Jesu nopna thupha, cidamna ahi zongin ah, ludamna ahi zongin ah, kha lam a suahtakna ahi zongin ah, lei hauhna ahi zong van hauhna thupha Jesu min tawh hong mutung ngiat ta hen. I paipih natnate Jesu min tawh dam ta hen. I paipih lungkhamnate tuisuak ngiat ta hen. Cidamtakin kha tawh kidim ngiat in ah, kha a nam ngiat dingin Jesu min tawh thupha i kipia hi. Nupite in thu hong zaksak leh kha giat kha pen amau bup lak le kilawm maw, a gen hong thuzaksak zah ka tuat teh nipi kal li sung bang bel kicing mahmah le kilawm sa ing ei. Lai om siam sa ing nupite. Pawlpi sungah, innkuan sungah nupi man vaihawm leh innkuan nuam hi. A vaihawm siam leh, ci ni, a vaihawm leh hi lo maw, a vaihawm siam leh innkuan nuam hi. Inn sung zong siangtho hi. Amen. Halleluiah. Ei papite in inn phiat leng min lamdang sa hi. Nupite aw. Nau kem leng zong min lamdang sa hi. Nupite aw. A yang mai san mai kik san ni ni nau kem ding hiang. Halleluiah. Nupi kam, pasal kamsiam dakdak zong min hai vaisa hi, numei vaisa hi. Nupite kamsiam le ahi ding man kituat hi. Amen. Tua ahih manin innkuan sungah, pawlpi sungah nupite nong hatna hua leh i pawlpi a nuam hi ci-in ah ka ngaihsun a, zahtakna hong pia ing ei. Nupi khempeuh, nute ni mahmah bang phial hangin ah, nuam mahmah ei. Tua ciang a, la ding zong numei tam, a lam zong numei tam, a kikhawm zong numei tam, sani thungen pai le zong numei mah tam zaw hi ve. Vantung gamah zong numei tam zaw limlim ding cih ken um ing. Ka takpi maw. Papite bel koi cia tung em ngam kei pung mawk in maw. Ahi kei bang khat a maw. Hi liau luau se maw, kikham i sak mahmah dan khat a. A yang la hi khol lo thei. Inn sungah zong kikhe khawng bang pha, hi ci hi kiang kuang in maw. Buh bel khat huan thei nai lo. Tam mahmah lai de hi lai a te bang en le hang. A yang huan thei sam nu cem mata. Lai buh huan sa, America buh huan khawng misi sa me khin le na tua me, ama na kitok khin ta na mei khawng na kuang khin ziau. Ei lam bang lo maw. Tua hi na, nupite thupi sa in hong gel toto, hong gel toto un la. A tawpna papite zong thusinna khat vaihawmsak mai leu sin ut liang ta ngei. No a sumsik ding in ah cih dan khawng. In ah tua hi kei leh papi tan gel nai vet lo in ah koi cih dan i hia. Kisam khol lo i hia le zong a ci pian ngei maw. Hei bel. A yang nupiten kisam mahmah uh teng cihna mel kithei lo. Ei bel kisam sa khol lo e. Hilh kul nawn lo bang ke khat a kitu pempam tai lo hia. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih banga i vaihawmna in ah i pawlpi in khangtosak hi. Tun khangnote zong conference sim ding. Ei nu le pa in zong tha pia ni, a sim thei ding khempeuh. I neih sum le paite leitawi, i neih kei hong leitawi in ah paisak ding hi a. Kha thu ah vangam tun theih nading sum tawh kilei thei lo napi in ah sum tawh kisem thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin i tate pen tua lamah tha pia ding hi hang. Tua zong nakpi takin ah panlakpih ding hi hang cih kei ka lunggulhna hi. Tua banah khangno hong hat leh pawlpi ma a kisawn hi. Pawlpi in mai a kinawt zo bek hi. Pitek putekte a hat hangin ah tut lam, khan lam manawh lo in, kiam lam manawh in, i kikhopcilna biakinn bang ka sim ciangah 41 pha zel, 46 pha zel, 37 pha zel. Kei bang bel thu ngenin Topan dawng loin zong hoih lelin, Topa hihte la sawt dam lo dia, a tawmno khatin biakinn hong zuak leh ko lei di ve ung, ci-a thu ka nget ahi ve. Tua a hat ding a kikhopna maw. Ai hong Pasian in ken bel sawt dam nawn lo dete cih dan kha ngaihsun e maw. Ai hong tu ciang dong dam lai e. Aw kha bel nusiam. Ei ngeina bang hi lo. Ahi zongin ah hat lam manawh lo in ah na sem zo nawn lo ahih cianga hat lam a manawh, khantoh lam a manawh, khangnote hong hat pen nakpi tak i lungdam mahmah hi. Khangnote thupha hong piaksak hen. Zanin Mary Lee, for Mary, Mary, for Mary cih bang khat dan a phuah in a langsa e. Mangla. Ei lam ci la karaoke tawh. Karaoke ci de lai lo ia Kawlgam a pate. Lasa. Tua dan a lasak zong a baih hi lo maw, a music a paisa i cia tua tawh kituak a sak kul e. Sak khiat le man paisa na ih ciang a lak kik theih lo e maw. Kipan kik ni ci kei le tua ih ciang a langsa thupi lua e. Sia Suan Hong gen maw. Amau confidence nei mahmah e. Khat le khat ki-en ve lo, amau tak sa teltel lel e. Thupi taktak e. Ei amau gual khawng in a la sa ding kisawl le bel i lai khawng i ci a ling mahmah ahi ve. La khawng tu bang thupi taktak tu lai a hun in zong saisau in, tua tu bang hun khawng zong kei bang bel tangval hi leng siam loh nei lo dih e. Ka takpi. Guitar lah vei le tak a om di maw, guitar sin nuam le, keyboard sim nuam le en lei di lai. A YouTube ah om lai. Tu na khempeuh YouTube ah kihi ahi ve. Kei bang ka mawtaw khawng all filter pen YouTube ah en inah tua hin ken lai ziau e. Kei siam kisa le ve. A hiang a siamsate bel haksa lo di maw? A hiang no pawl bang bel siamsa di maw, ka hi musak leng. Hi lai a te bang mawl thei mahmah i ciang. Ai, mawl thei mahmah. Tua hi na, ka cih ta tua bel a val hi na. A kiphat zong hi tuan khangin a man hi lel maw? Ka cih nopna, tu lai-ah hih nuam peuh leu cin a, YouTube tawh zong kih thei, a van zong kim, a mun zong kim, aircon om lai, biakinn zong nopci lai, hong hilh ding, ei khangnote bang hilhsak zah sanggampa, Pa Thangno hei, pawlpi ding a kipat tut dong, kha sum pek kha zong sang lo, hun pen tampi tak bei, hong pattahsak, i pawlpi ah tatsa lo a guitar music a ong mian theihna ama Pasian le ama hang hi. Ama hang bek ci tuan keng, Pasian hang hi maw khan da. A nihna ama hang hi. Aman hong pattahsak hi tun a neu i sakte nangawn amau lau vet lo la hong sa to, guitar hong tum thei cih pen en la hilh thei khol lo maw. En hilh leng amau zong hilh nuam dik hi zaw lai hi cianga kihilh tuah leng la siam, siam vet lo di cia maw. Ahi cianga tua banga Topan thupha ang pia hi ci gen nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topan gamzaisak semsem ta hen. Lungdam mahmah ei. Dingding leng i musuakte hong phatuam dih hi ei. Khe khawng khaikhai lel leng maw. Exercise khawng na bawl man kei vua le zaw lamlam lel lel cin. Lamlam khawng zong maw, nam nih hi ei, khatna Pasian phat, nihna exercise bawl. Takpi hi ei. Pasian phat ngei lo a inn kimah exercise bawl a i paipai sangin, hih la a paipai leng Pasian phat la hi lai, exercise bawl hi lai. Nam nih hi lian. Tua hi cianga zingsang lam na seuhseuh zong thupi hi. Kikhop ciangin ah pai baih inla, mi a lam ciang nang na nawh pai zawh kei lo, damdam pai lel lecin, i lam ciang kei bang khat vei ngaihsun a kituakin lam leng hoih lo ding lo, a kiphul lai nung hong pan kisawn vatvat sa, a hat zaw deuh, a hat lo zaw deuh kineih ne maw, hi lai a pawlkhat nawh mahmah. A yang Pasian phat pen a kituak a paina hi loin Pasian zia tawh taina hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Min phul khak le zong heh dih hi lo. A dam paina mai om le zong makhelh ziau dih. Pasian phat nai cihte. Tua hi na nuam nuam mahmah hang ei. Tua teng zong sermon khat ci ni na. A le Lai Siangtho khat simkhawm ni na. Nong suahsak man uh leh. Suak. Aw, suak nai lo hia? Simkhawm zel leng ut hang a. Johan a lian 3 a neu 17, lungdamna. Johan a lian 3 a neu 17 hi. Suak kei le maw? A kituakin sim ni le, khat, nih, thum. 3, a neu 17. Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. I simkhiat Pasian kammal in thupha hong pia ta hen. I pawlpi sung i nuntakna na hong sem ngiat ta hen. Ki-apna nei ning. Topa, Pa Pasian lungdam ung. Hong mawhsak ding hi lecin nisimin ka mawhna uh hangin ah puak zawh loh ding mawhna tawh a nungta dingte ka hi uh a, ahi zongin mawhna mawhsak ding a hong pai hi loin maisak ding a hong pai na hi a, honkhia ding na hong paina tunin Topa Pasian nangman thupha hong pia inla, hong zang inla, hong kithuahpih in. Jesu Khazih min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam e le, nuam thei thei na tu vawle. Pasian i pawlpi sungah Zahnu Niang Sante ang ki-ap thei in ah nakpi tak ka lungdam a, Pasian gam sungah nasem khawm dingin, Pasian hungrang sungah Pasian nasem khawm dingin Topan pawlpi hong behlap in ah, tuni bang a diakdiakin nupi khat a khang hi pah i pawlpi sungah. Sunday school ah zong thum a khang hi in ah, khangnote zong nih maw, sayan lut thei ta ding ahih manin ah, tuni nupite zong in ah, khangnote zong in ah, a kisam bangin ah, van dingin ah, mabante zong a kiphawksak hi hang. Tuate amah ahi zongin ah, hih lai-a a om khempeuh in ah, calendar i siatsak a i mansak le zong om zihziah lai in ah, lai ahih manin ah, na la un. Ya, mai-ah om kei le Zoom ah zong om hi, om ding ahih manin ah, khangnote in na pia un la. Ei a neisate in zong siasak thei, a omna zong thei lo thei teh, i calendar mah en tangtang in ah, i kei leh i pawlpi vai neih pen kimangngilh thei ahih manin tua zong a kizasak sawnsawn hi hang ei, cih tua khat lungdamna, Nu Niang Sante innkuan tungah lungdamna ka koh kawmin tunin tua hong gen pha ing ei. Ahih leh hih Lai Siangtho tawh kisai in ah, Johan a lian 3 pen i simte bang kiphawk hiam cih leh, Nicodemus a kici Pharisee mi, Pharisee i cih pen bangte hiam cih leh, Israel ten Pharisee a cih nak leh thuman mahmah, sawmah khat pia sitset, Sabbath tang dikdek, mawhna a kici, muh theih loh bel zong sayan kila thei ken, muh theih a mawhna a nei lo Pharisee mi khat i kampauna hi ve. Sabbath ni in ah pong khat sang a kikzaw lik lo, cil a siat le zong khusak lo, vui khusak lo, vui a khuksak le mawhna hi ei. Mei tuah lo, mei khusak lo, zatep lo, mei khui ven zatep le tang sitset, na khempeuh pen a tang zo mahmahte. Ni khatin kilometer 3 val pai lo. Thum mai a maw ka gen. Amah Sabbath thuzuih pen a baih dih hi vet lo. Tua hi cianga tua zah paubanna a nei lo Nicodemus pen khatvei Jesu kiang va pai ve. I thulu belte na ki-at khin in ah, keimah a kisam na hi zaw cih hi in ah. Tua hi cianga bang hanga amah pai a, bang laka pai, bang pulak nuama pai hiam cih tuni in ah khatna i ngaihsut ding hi. Kei pen kisapna bangmah nei keng, hoihna tawh pai ing. Topa Jesu kiangah zong pai leng, a laisai perfect a ci lian dinga ngaihsutna tawh pai hi. Tunin tua ngaihsutna tawh biakinn i hawh i pai khak le maw, kikhial thei hi. Kikhial thei hi. Tua hi cianga tua ngaihsutna tawh a pai mi peuhpeuh maw, mi mawhna mu mu hi. Mi susu ahi ve. Mi kapkap ahi ve. Mi hoih lohna gengen ahi ve. Tua hi ciangah hih pa in ah Topa Jesu kiang pai in ah, Topa, gupna ka ngah nading bang kisam hiam ci gento gento ciang, tui le Kha Siangtho tawh na suak kik kei le maw na ci a gento in ah, ken ka deih thu in tuate pen en i zuihsa ve, tui le Kha Siangtho tawh suak tha vive maw eite. Ei na, kum tuam pau, Jesu min tawh tuiphum. Ahi zongin ah hih lai-ah bang ci hiam cih leh, lei Pasian in leitungah a tapa hong sawlna pen mihingte mawhsaksak le thu khenkhen ding hong paisak hi lo, a honkhia ding pai hi ci ve. Tua hi ciangah hih lai-ah ka gen nop in ah, khatna ah hih pa in amah hoih a kisakna pulak nuam a pai hi. Jesu kiang paina pen pai, bang hi ding hoih ci, tua ci, tua ci ci. Topa Jesu in hih dek suai lo, tui le Kha Siangtho suak kik in ci, kigen to, kigen to ci ni. Ahi zongin ah tuni in ah ken ka gen nopna in ah, tuni in i nuntakna ah hi ta hi ve. Ei kha nuntakna ah mite in mawhsaksakna tawh hong muh le zong tuate awlmawh ding hi lo hi. Mite in hong mawhsaksak. Tuni in ah i tate khawng gentehna, ei mahmah in deihsak lua in ah, khatveite mawhsakna, mi tawh tehkakna mawhsakna, la, zani bang ka lungsim om in ah, numei no lite bang la dingin, a hihkhelhna om phial a, om phial kei zongin ah, nu le pate in tua ci deuh zaw le cin, tua ci zaw le i cih khak le maw thanemna nei thei. A tua lam hi zaw hi. Hoih lua hi. A kipan cil vive, na khempeuh i khantoh le kipan cil vive. Tua ciangah tuni in ah mite in, ziate hi a pa lamlam hangin ah, thu a gen zakzak hangin ah um zo keng. Sawt hong khom kenteh. Tuni a lam hangin mai nipi a zom zo kenteh, ci a mawhsakna tam mahmah hi leitungah. Tunin tua khempeuh Jesu min tawh nial ding hi hang. A za lo kineih ding hi hang. Tua in i mai hong khak thei a, kei zong tua banga mi a mawhsak ka hih khak ding pen lau mahmah ta hi. Tua pen tuni i lungsim a na khempeuh hi. Ki-et phat kul mahmah ta hi a ci hi ngei. Tunin ei le ei ki-en ding hi ta hi. Ei le ei limlanga ki-en ding hi ta. En pen ei hihna pen hihsa mahmah thei ve. I hih theih khat sunsun hangin mi kapna i neih leh Topan deih lo hi. Ei siamna khat sunsun, ei hih theihna khat sunsun tawh mi kapna i zat pen Topan deih lo e. Tua pen Pasian minthanna ding i zat ahi ve. Kei bang tukum te kum nih hi dah. Kei lungsim bang suak mahmah ve. Mawtaw ka lei le zong a kang hi ding hi se. A kang suak, hong suak kha hi, hong suak ci ni. Nipi ni puan a kang silh hi den. A hoih, a hoih lo. Kei kizawhna maw. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho a kang a en ciamteh i teh cihna a kei kizawhna. Kei ka kizawhna khat pen kei kizawhna hi lelin, kei kizawhna hangin a puan vom silhte ken ka gensiat le hoih nawn lo. Ka mawhsak khak le hoih nawn lo. Kei khami hi dingin a khami lo khai ua la om khat pen ka neu muh le hoih nawn lo. Kei nikten puan silh hoih kisa mahmah dingin a hoih lo a kizem khat, amah dan a kizem lo kha amah ka kawkkawk le hoih nawn lo. Tunin pulpit khawng pen mi kawkna le hoih lohna genna, mi gina lo genna hi peuhmah lo hi. Jesu Khazih hoihna genna hi. Halleluiah! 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 Tua ahih manin tunin kisaktheihna lungsimte paikhia ding hi hang. Halleluiah! Kiphatsakna lungsimte paikhia ding hi hang. Kikhamisakna lungsimte paikhia ding hi hang. Pasian in ah mawhsakna tawh hong pai hi lo napi in eite mi a mawhsaksak thei nuntakna i nei kha ciciat thei e maw? I teel zong hi lo. Tunin i teel lo i ngah khak pen paikhia ta ding hi. Itna tawh mi a mu dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh Pasian pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Ka lam hat mahmah le zong a hat lote ka itna hi ta hi. Piakkhiatna ka hat mahmah le zong a piakhia zo lote mualphona kona hi kei henla, hampha a kisa, a pia zo lote, a piak zawh lohnate itna tawh a genpih theih ahih kei le zong hawmthawh a pulak lana hi lo dingin Topan deih. Pasian piak thupha i cihte pen maw, zat khial a leh a lai bangmah hi nawn lo. Tua ahih ciangin tuni-in ah hih lai munah mah bangin ah mite in hong mawhsak khak a, ken mi ka mawhsaksak khak leh Topa in mawhsak hun tawh na hong sem lo hi. Itna tawh sem Topa minthanna ngah ta hen. Itna tawh hong pai Topa minthanna ngah ta hen. Itna tawh hong sam tua Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khutbetna tawh tua Pasian pahtawi zel ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in na sianthonate, siangtho lote na muhdah khak leh, na kihkhak zenzen leh Pasian zia hi lo hi. Pasian zia hi pen i sianthona pen a siangtho lote a siantho nadinga itna lah nadinga Topa in ei siangthosak hi ve. Tua pen tuni-in ah Pasian zia hi ci hong gen nuam hi. Tua ahih ciangin tuni-in mi in hong mawhsaksak a, ken mi ka mawhsaksak pen Topa in deih lo a, hih kei hong zuan thei lo mi khat, kei hong it thei lo mi khat, ken ka it banga, kei nong it banga na itsak theih ding cih pen ei Topa in tavuan hong piak hi gige. Tua ahih ciangin tuni-in ah Pasian mi taktak ahi ding eite in ah, ahi eite in ah kuamah mawhsakna lungsim, mitte nei loin, lungsimte nei loin, Khazih itna nei dingin Topa in hong sapte hi ci-in ah Jesu min tawh hong gen ing ei. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah a halam khat a om leh zong a lungdampihte i hi hi. Lamsuak zo kenteh, tua ci zo kenteh, la dawng khat, solo khat sa in ah, a hai, gentehna in a lawpcil khat sa in ah, tha pia thei lo in khat vei teh, hih suak zo, a tua zong thu khat lai ci ni ei, ei mahmah zong hi ei. Hih suak zo lo dipi peuh hih dah mai ning i cih khawng zong maw, ei le ei kimawhsakna hi ei. Nipi ni khawng, ei lo, Sani ni nitak khawng kikhawm suak zo ngei lo ding, kikhawm dah mai ni e i cih khak zong hoih nawn lo hi. I hih zawh sunsun Topa in ciaptehsak hi ve aw. Pasian a ding i kipiak sunsun Topa in hoih a sa hi ve aw. Na hih suak zawh deh, hih suak zawh lo ding, i hih suak zawh le hih suak zawh lo ding pen Topa in gel masa lo. Hong kipia photphot in a ci ve. Ahi bangin hong pai in a ci ve. Tua ahih ciangin tuni-in ah hoihna tawh Topa kuaman zuan ngei lo. Hoihna tawh na zot sawm khak leh Pasian mai mu ngei lo ding. Ahi bang lianin Topa zuan ding. Topa hi ci hing, ahi ci pi mah hong pai hing, lungdam ei nong san na cih theih leh Topa lungdam bek hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kisaktheihna lungsim pen a lai a kei style, kei khami, kei thunget hat, kei kikhop hat cih dana lungsim i puak leh Lucifer i lungsim hi. Tua i neih tak cianga a hat lote neu muh, a pia zo lote neu muh. Tuni-in a hi zo, a hi zo zo maw, Pasian thu a hi zo sunsunte pen a hampha hi lel. Ei hih bang min hih hen i cih leh zong maw, lungsim ei le ei van gik kikhuan hi. Pasian in na a sep ding pen na khempeuh Pasian thu hi. Tua ahih manin ah hih lai sungah a gen mah bangin ah mi mawhsak nak ding hi lo in ah eimah ki-en ngiat ding hi hang. Amen. I nuntakna ei ki-en lel peuh leng maw, mi tawh kimuhmawhna om lo. Ken nunglam khat in tangthu gen kha ngei in ah, nupi khat in, nupi khat in ah a pa den pah man pan a inn, an buk panin ah, ken Zangkong taihkhan khawng dia ka mitkha bawl em aw. A vengnu puansawp a muh simin ah siang lo hi ci ve. Siang lo hi ci den. A hangin ah tua pa den pah a man pan en in a gal khat a vengnu puansawp a kikhai dan ahi ve. Ei lam puan kikhai ven maw? I sawp khit ciang a kikhai hi in ah, a muh simin ah siang lo ci-in ah, a innkuanpihte, hei vengnu puansawp siang kei tak ei lawmlawm, nisima sawp lailai ci-a a gengen. Khatvei a et phat leh a siang lo pen a puan hi lo, amau i inn a dalna, a etna a man hi zaw ci. Tua a man a puah siang le a inn a puah siang, a man a puah siang le tua a langa a om puan a kisawp pen a siang hi ci. Tua hi ciangah tunin khat veivei ciang maw, na khempeuh a lawhcin lo ciangin mi ngawh lo ding hiang. Kei kisam ing ci thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Kei mahmah kisam ing. Pawlkhatten a lawp loh teh ka laisai, i pawlpi sung kilawp kei tak hi, mawk cih thei e. Ama lawp loh mi a lawpte lawp mahmah hi ve. Amen. Halleluiah. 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 Mi lawp mahmah hi. Ama lawp lohte pawlpi khong ngawh pong mawk e. Aman tha ngah lohte pawlpi ngawh ka lai tu laitak. Kha na sem kei ei ci maw? Kha na septe bang teng mu a le tua ci teng cih khat om e. Kha na sem lua kisa i lam loh ni nangawn a i dip sungah dukduk dakdak a sate hi ven. Halleluiah. Nuam a sa mahmah hi ven. Tua hi ciangah tuninah ei nuntakna kitel photphot ding Topa nang ding. Kei nuntakna bang ciang tung ka hiam? Mihawm thawh den pa kai le kei a mawh hi ta kai ve. Mi hoih lohna ciamtehte kai le kei a mawh hi ta. Ken Pasian thuah kei ka kipuah phat ding pen Topan kei hong deih ai ve. Tua hi ciangah tuninah ei nuntakna mahmah kilampha dinginah tunin a kihanthawn i hi. Ka lungsim phuak zia, ka pai lamin tua banginah ka ciahte tua bang cinah ngaihsun leng zuau ka gen pen kei bekin, kei le Pasian in thei pen e. No lungsim phuak zia zong maw tun en ken thei lo. A tawng khawng an heh giau guau a zong ken thei lo, a heh lo mah deh a hong mu lele. A no thei mahmah. Tua pen tua, thugen pen tua ding hi vua na cici vua le zong hi tuan lo, no a ding zong hi thei. Khat velte thu i gen ciangah pawlkhatte mi khat piapia thei e. Hi lo, i vek a ding hi. Amen. Kei a ding mahmah hi na kisisin vua le. Halleluiah. Tua hi ciangah tuninah i mitte, i khuate, i vakna tuamsak ding hiam? Nung hei limlim sin vua le. Nung hei pongpong vo. Hehpihna tawh. Nung hei sin vua le. Hih lam ngah kik sin vua le. I muhna kibang na, kibang lo. Khatvete, ai, a mai lamah tute bang i nung hei kei le nung lamah kua tu a kua kikhawm cih zong thei lo ve. Khatvete nung hei zel ding maw? Amen. Hia maigual teng ding sin vua le, maigual teng Pa Muan Lian tawh ding dih ve ua no, maigual teng khempeuh. Ei pau thei nai lo ia le. Can you stand front line? Khat veivei ciang maw, hih a mai-a ten a nung a teng mu lo hi. A nung en kik sin vua le, kihei la en kik sin vua le, nung lam. Tun hih amah hong mu, ia ten hong mu. Tua hi ciangah tunin na khempeuh maw, mi piapia lo ding, ei kipia ding. Amen. Nua lungdam ei, you can be seated. Sia Michael bekin Mangpau hilh nawn kei. A Mangte om lo zong pau ngam ngei lo cih dan khan maw le. Ka gen nopna tun mawhsak kei kei hi. A kisam thu hi. Hih ka ngah in kei bek, kei a ding a kisam thu Topan hong pia. Hih taktak na lungsim a om nak le maw, na lungnuam mahmah ding hi. Amen. Halleluiah. Mi hak, mi ginat lohna teng, mi hat lohna teng na muhmuh lai teng pen na tha nem zaw ding hi. Kei in na muh leh zong itna tawh a mu hi lecin maw, khitui luanga itna tawh lungnopna ngah ding. Thangpaihna le hua hawmthawhna tawh na muh leh hehna le thang lungkhamna tawh a kinungta hi. I hih zawh khat pen Pasian thupha hanga en a hih zo hiam? I hih zawh khat pen Pasian tungah lungdam koh ding hi lel hi. Luka 19na sungah Farisai mi le siahdong mi in ah thu ngen khawm cin. Sim ning ei. Sim. Tuni-in ah a diakdiakin makai lamte, siate zong ka kisap uh hi hi. Kha mi a kisa mahmahte in ah a kisap penpen hi hi. Hat mahmah ing a cite in maw i kisap penpen hi, na hi zaw thei zanzan hi. Khat veivei ciang en, a na khat teng a diang zaw deuh ta, hat zaw deuh ta, a bang khet deuh ta, kha mi hi lo hi. Kha mi cih pen i lungsim ah om hi. I nuntakna a om hi. Tua i lungsim a om pen i nuntakna a kilangkhia hi bek hi. Tua ahih manin hih lai-ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah zong hoih takin ah na gen a, mi zong na hilh a, ute naute aw, tuni-in ah thu hong gen ding hi. Na ngai un, na ngai un. Amaute hoih kisa mahmah in midang khatpeuh a simmawh bawl mite tungah Jesu in hih zong thugentehna khat gen a, thu ngen dingin biakinn ah mi nih a pai uh hi. Khat pen Farisai mi hi a, a khat pen siahdong mi ahi hi, siahdongpa hi. Farisai mipa dingin thu ngen a, Pasian aw, kei pen midangte bangin a huaiham, a thuman lo, numei tunga mawh mi ka hi kei hi, ci pah hi. Biakinn i pai ciang maw, siangtho, kisiangthosak, kikhamisak a, kikhamisak a i pai pen tuni-in ah kha mi itna hi lo. Mi tawh kitehkak a i pai pen kha mi itna hi lo. Ei le Pasian kizom a pai hi hang. Amen. Ei le Pasian tawh biakpiakna pai, pia a pai hi ve. Tua hi ciangin hih in tua ci a ci pah hi ve. Ka hi kei hi. Hua lai-a siahdongpa bang hi lo ka hih manin nangma tungah ka lungnuam, ka nuamna kong pulak hi. Nangma tungah lungdam kong ko hi, a ci. Lungdam kohna khawng zong ko khial mahmah sa hi ve, Pa Topa Jesu in. Topa, kei zahtep lo, zutdawn lo, man hi ve. Ahi hang hua lai-a pa banga zahtep lo, zudawn lo, zudawn kei, kei zahtep kei ci, na cih leh Topa in na thungetna vitsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tawh kitehkak ding Topa in deih lo. Nang le Pasian kizopna hi Topa in tuni-in hong kalh. Nang le Pasian kizopna hi Topa in hong kalh. Nang le Pasian tungah na kizopna hi tuni-in Topa in hong kalh. Kisak theih nading khat zong nei lo hi hang. Halleluiah. Kisak theih nading khat zong nei nawn lo. Jesu singlamteh hang bek a kisa thei dingte i hi. Halleluiah, halleluiah. Nuamna kong pulak hi, ci se. Hua lai-a mipa bang lo ka hih man ka lungdam hi. Lungdam kong ko hi. Halleluiah, a ci e. Sia Thuam a in nupite in amen ci lai a cih dan khat a. Tua halleluiah ci a ci khial khat om hi ven maw. Nipi kal khat in nih vei, ni nih sung an ka tang a, ka ngah khempeuh sung panin sawma khat nang tungah kong pia hi, a ci hi. I hihnate, i hih sunsunte, i pulak lak a kisak theihna i ngaih i zat pen Topa'n a deih lo. Ahi zongin lungdam takta lungdam kohna pen Topa'n deih hi. Mi ahi lote tawh kitehkakna ken pia zo ing, mi tua cici a, a hathanemte tawh na kitehkak kak khak leh tua hi ei Topa deih lo. Lungdam kohna taktak bel Topa'n deih e. Za a za lungsim tak a lungdam a kote bel Topa'n sang lua ei. Lungdam koh ding deih lua. Aw, kei dinmun tawh kituakin Topa hih ciang nong tawisang a, bangmah lo pan nong tawisang to a, eite bang pen bawng ek pan nong tawisang ci leng zong kikhial lo ding maw? Bawng ek sik kha lo no hi la suak cih pian teng hin, tua lote bel bawng ek sik kha, lawi ek sik kha, sakol ek pal kha, Dena chairman pate pawl zong sakol ek palpal pawl hi ven. Hi takpi. Pa Muan Lian zong lawi ek, sakol ek si kha ngel de ve. A gam vua. Vua khup ai ta. Sakol hoih nei pa e. Kam Khup maw? Hau Khup hi. Sakol tam man hoih om nak le delh a tampipi a lei tua lai 3000 man lei a cih ta tam lei kisa mahmah e maw? Tua bang dan pa i nuntakna Topa tungah lungdam i koh taktak pen Topa in deih. Topa in deih. A iang a hi Farisai mipa banga kisak theihna tawh mite tawh kikahtehkakna tawh genkakna tawh i hih pen Topa in deih lo. Ahi zong siahdongpa pen a gamla si mah dinga ci ve. Neh ngam lo. Vantung lam ah zong dak ngam loin a dip humin kun cipa, Pasian aw, kei mimawh mikhialpa hong hehpih in, ci-in a ngen hi. Ken kong cih in ah hih mipa pen Pasian tawh a kilemsa in a inn ah ciah a, a khatpa pen tua bangin ciah lo hi, ci. Tunin biakpiakna i paipih ciangin maw, i hoihna khat zong a kikeng lo hi. I phatna khat zong a kikeng lo hi. Jesu hoihna tawh a paite hi. Halleluiah. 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 Kikhami sak a na i pai luauluau leh Topa in deih. Kei a siangtho pen hi ci-a na pai luauluau leh kei Pasian nasem ing, pastor ing ci-a kisuang liauluau ka pai khak leh Topa tawh kigamla hi. Tunin ka lungsim tawh Topa bia ning, a phattak Pasian bia ning, singlamteh tungah hong tankhia Jesu hi. Mawh nei lo piapa, mawh nei lo pen mawhna bang, mawh kei tangah hong si Jesu ahih manin tua bia pai ka hi. Topa aw, lungdam lua ing ci-in na pai pen Topa lungdamna hi. Biakpiakna i cih pen tua hi ta hi. Tua cih na pai leh Topa hong sang hi. Tua hi lo in ah tuni in ah i hihnate suanga, i theihnate suanga, i piakkhiatnate suanga, i siamnate suanga Pasian mai i zon khak le maw, Topa in tua tanga mi kalsuanpih khol lo hi. Tua bangte mi Topa in zang khol lo hi. A zat le zong maw sawt zang lo hi. Tua ahih manin tuni in ah eite pen Pasian zia a khami taka i kalsuanna pen kiniamkhiat a kalsuanna hi ve. Mi mawhsaksak lo a kalsuanna hi ve. Mi tawh tehkakkak lo a kalsuanna hi ve. Mi hoih kihoihsakna tawh kalsuanna pen Topa in deih lo. Tuni in ah thu i gen a la i sa zongin ah mi a kapkap le mi hoih lohna a gengente hi lo ding a, Jesu hoihna a gente hi ding Topa in deih. Amen. Halleluiah. Tua dingin i pawlpi a za ngaite Topa in thupha hong pia ngiat ding a, bek tham loin tua vet tawh hi nawn lo in ah tunin tua cipi mah in ah kei hoih keng ci a kineu sek leuleu a, panmun zong nei keng e. Kei ka kikhawm kei zong kuaman hong phawk kei e. Kei ka um kei zong kikhawm lah kenteh cih leuleu zong Pasian zia hi lo leuleu. Ei pen kiliansak vanglak leng hi mahmah lo. Kiniamkhiat leng la kineu sek bawl. Kei lo hang, kei om lo hang kikhawm kipan lak kei. Worship-te zong kipan lel. Kei zong kuaman phawk kha kei, phamawh kei. Tuni inn ah om mai ni, kikhop zong lap kei mai ni, ci leuleu. Tua zong Topa in deih lo leuleu hi. Kiniamkhiatna ci lo. Ci lo. Ci lo, ci sin vua le. Bang a yang ci kiak pang leng mawk hen. Tua e no ci ziau na. Kiniamkhiat hi lo, tuate kiniamkhiat hi lo. Ut loh mana kineu bawl hi. Ut loh mana kineu bawl. Topa biakpiakna kei ka om loh phamawh hi a ci ding hi hang. Amen. Halleluiah. Na om lohna mun Topa in hong tel hi. Na om loh lam zong min hong tel kei zong Topa in hong tel mahmah. Kibu thei lo. Adam aw, Adam aw, koi a om na hiam? Topa in ci hi. Adam aw, Adam aw, koi a om na hiam, Topan ci. A dawn mateng Topan sam hi. A mu lo maw mu lua, a thei lo maw thei lua, ahi zongin hiah om ing a cih mateng Topan sam. Tua ahih manin tuni-in ute naute, khat veivei ciangin a kisaktheihna tawh kikhawm hang a, khat veivei teh kineusekna tawh kikhawm hi hang. Tua gel Topan deih lo hi. Kineusek lo ken, mi khat a hong bawl kei, a neu pen le a lian pen, a hau pen le a zawng pen, a pil pen le a hai pen, a hoih pen le a hoih lo pen, kibang a hong it Jesu nei hi hang. Tua ahih manin tuni-in ute naute, i vekin ah mailam a kipanin, tuni-in kei Pasian ta hi ing, kei ka kikhop loh phamawh hi. Halleluiah. Sawm ah khat ka piak loh phamawh hi. Halleluiah. Upaten pia lante. Siaten na pia hen la, upate le a lawp zaw deuh a mai a lamlamten sawm ah khat na pia hen cih bang om thei lo. Bang hang? Ei Pasian mi ven, Pasian ta hi ven. Halleluiah. Pasian ta ka hi a cite hi ven. Pasian ta hi hang. I lawp loh ni penpen nangawnin zong Topan hong phawk sem hi. Ei bel kiphawk khol lo maw? Kikhawm leng lang phawk lo, kikhawm kei leng lang phawk lo, phamawh lo. A yang Pasian hong phawk ahi. Tulsa mi 120 gos pawi simin, 120te nong phawk lo bel lamdang ken sa ing. Lamdang tua zong kha zia maw, kha lo zia maw ken thei lo. Li le nga a om zong ken kilangsa lua. No 120 om lo pen, nong phawk lo pen lamdang sa lawmlawm ing. Ki-awi hong sa ing. Ki-awi hong sa ing. Kikhel ta uh lawm kicih dih hi vaw tua pal lungsim khaw. Kiphawk ni, amen. Jesu in phawk hi. Jesu in hong phawk hi. Thangpaih lak kawp ken. Kiphawk loh na pawi kisim zong hi tuan lo hi. Tuu 100 nei pan khat a mang pen delh vingveng ci mawk hi. Tua ahih manin a tunin kei gina kei pen na cih a na kikhop loh ni nangawn pawlpite in hong phawk hi. Amen. Siate in hong phawk hi. Kei mahmah in hong phawk ing. Kong hopih loh hangin ah hong phawk ing. Thu ngetsak den ing. Tua ahih manin a tunin a kineusek lah hoih lo a, kiletsak lah hoih lo a, Khazih a dingin kei Pasian ta hi ing cih theihna tawh i zot pen Topan deih hi. Tua dingin tunin i nuntakna Topan hong sek nuam hi. Tua dingin Topan hong sam hi. Na i mawhna sate, beisate Topan ciamteh lo hi. Tapa taimangpa ciah tak ciangin a pa in ah, a pa kiangah, Pa aw, Pasian na mai le nangma mai-ah ka mawh lua hi. Na tapa cih dingin zong kilawm keng, na nasemte khat in hong sang lel in a cih pen Topa, a pa in tua awlmawh lo hi. Kei hi leng na paikhiat in hauhna, na gam ding hong paikhiatpih ing a, koi teng a zang a, koici beisak nga, bang hang na tangbuak ang ciah na hiam? Kisik taktak maw? Thum vei bang bel ci sitset ning kei hi leng. A man ci lo. A ciah ngeungeu pen, a tua bang a cih ma a man itna tawh a sang ahi ve. Itna tawh a dawn ahi ve. A beisa mawhna khempeuh zong a ciamteh nawn lo ahi ve. A mang a ciah pen amah a lungdam lua. A lungdam lua hi. Tunin hi kisakna tawh ciah pen Topan deih lo hi. Hi kisakna tawh kalsuan pen Topan deih lo hi. Hi mahmah ing cih lungsim i puak leh Topan deih lo hi. Khazih a dingin nuntak nopna lungsim i puak pen Topan deih hi. A neu a lian Topan deidan lo a, aw, tunin kei bangmah gina keng na cih pen cia na ciah deih a, kei gina keng cia na painop kei pen mawhna bek hi a, kei gina lopi Topan hong sang cia i pai pen Topa lungdamna hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Itna tawh tua hong sam Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, tunin i lungsim sungah na tampi tak i ngaihsun phial zongin, Khazih a ding nungta ning, ci-a na ki-ap limlim Topa a lungdam hi. Khazih a ding ka nuntakna ap mah, ap pha mahmah ning na cih pen lungdam hi. A ki-ap nuamte hong pai un. Kei Topa mai-ah kicing keng a cite hong pai un. A mai-ah ki-ap ding hi hang. Kicing a cite hong pai kei un. Topa mai-ah ki-ap nuam ing. Kei kicing keng a cite a mai-ah hong pai ngiat un. Lungsim takpi a deih Topa hi. Kineihna a deih Topa hi lo hi. Ka nuntakna Topa kicing het keng ei. Hong ki-ap nuam ing ei. Ka hih bang hong sang nuam nang bek om hi. Nang bek nei ing a ci teng tunin Pasian mai-ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. La khat hong ciah ing, Pasian kiang pan gamla ka pial a cih la sa ding hi. I kisaktheihnate maw tunin suahkhia ngiat ding. Kisatheihna lungsim Topan vat mai ding hi. ZBC 243 hi ven. I sa thei dia. Ute naute, tuni-ah Pasian in thupha hong pia nuam a, hong bawlpha nuam hi. Tunin hih kisakna khempeuh Pasian mai-ah sung hi ding. Kei zong hi, keimah mah zong. Siate hi zaw kan hi, upate hi zaw kan lai hi, makaite hi zaw kan lai hi. Tuni-ah kei gina keng ci-a na omna zong kiphasakna suak leuleu a, gina lopi mah na zotna pen kiniamkhiatna Topa sang hi. La sa ding hi a, nakpi takin Topa kiangah nisim ka mawh hi, nisim ka khial hi. Hong ciah in, vak kia nawn lo ding. Thupha tawh nang a ding, thupha tawh nang a ding. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Thupha tawh nangmah a hi ning. Thupha tawh nangmah a hi ning. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Pasian kiang pan gamla ka pia, tu-in hong ciah in. Hong ciah in. Mawhna lam sawt lua ka tawlkhia. Lam sawt ka tawlkhia. Topa hong ciah in. i lungsim puakzia bangin Topan thu hong khen hileh, kei mahmah nangawn Pasian mai-a biakpiakna ding dingin ah a ding ngam ding ka hi nawn kei. Himahleh tunin Topa kiangah nisimin i mawhnate pulakin, i khialhnate pulak leng maisak dingah kigingsa hong dawn den Jesu Khazih hi. Kigingsa hong maisak den, maisaksa hong dawn den Jesu Khazih nei hi hang. Tunin i paipih lungkhamnate, i paipih hoih lo ngaihsutnate Topan maisaksa hong ciahsak hi. Tapa taimangpa ciah ciang a pa in a lungdam in, a beisa thute kal vet lo hi. Bang hang ci zong ci tuan lo hi. Tunin Jesu tawh kigamlasak, lungsim ngaihsutna hoih lote, Khazih deih lo lungsim ngaihsutnate, ngaihsutna mawhna khempeuh tunin Jesu min in a i apte Topa lungdam tak hong sanna hi. Na ki-apna Topa lungdam hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa mawhsak dingin hong pai hi lecin leitungah kuamah a nungta zo om lo ding hi. Leitung mawhna puakhia dingah hong pai, mawhsakna thukhenna tawh hong pai hi lo a, maisakna tawh hong pai Topa aw, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tunin Topa sepkhiat bawlkhiat om leh hong maisak in. Deihsak luatna tawh vaihawmkhiat leh om leh Topa na mainuai-ah na tate theih loh mawhnate ahih manin maisak ngiat in. Nang a ding kong ki-ap thei ta tua ta ciang hi Topa, ka aw uh tawh kong gen a, ka lungsim uh tawh kong pulak khia uh hi. Vanglian Pasian aw, tunin a nang Khazih lungsim uh guan lecin maw, kote tua itna tawh ka lung uh nuam mahmah ding hi. Khazih lungsim guan peuh lecin maw, tuni-ah Topa kuamah deidanna om loin nangma mit hong kawm inla, nangma mit hong zangsak inla, na lungsim hong zangsak ngiat ta in. Halleluiah. Topa lungdam uh, hih ciang nong ompih hihna khempeuh, minthanna, pahtawina khempeuh nangman tang ta in. I Topa Jesu Khrist singlamteh tung pan a tatkhiatna ahi zongin ah, a nopsakna ahi zongin ah, gualzawhna ahi zongin, a itna thupha, kiniamkhiatna le Pasian maizonna thuphate eite tung le mun tuam a unau sanggamte tungah Jesu Khazih a min in a thakin hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei le.